Mohon bantu share sanak yo, makasih banyak yang lah bagabuang. Salamaik malam, mohon maaf lah lamo bana ndak muncul. Bang Riko Aries, Rido Rido, salamaik malam. Effendi Yoyon, salamaik malam, bantu share-nyo dah ya. Raswanto, salamaik malam, bantu share ciek dah. Ko live perdana salamo baranti ko mah. Samo Nidel, Debi, Intan dan Dades, dan Mak Rusli. Abdul Jalil Kasim, salamaik malam, Pak. Mohon maaf lah lamo kami ndak live. Rio Batu Gadang, Jakarta hadir, salamaik malam. Bantu share ciek Bang Rio. Salamaik malam yang lah bagabuang, Bang Gindo. Gindo MJP Padang hadir, salamaik malam. Bantu share ciek dah. Yang baru bagabuang, mohon share-nyo. Datuak Mangkudo, Batam hadir, salamaik malam. Yang baju kuniang namonyo Debi. Halo, Debi. Ambo acok mangutah malam gurau oek-oek sanak. Ko namonyo SMM, Saluang Minang Maimbau. Iyolah, taragak kami barantau. Bantu share-nyo ya, Pak, ya. Teluk Intan Malaysia hadir, salamaik malam. Pak Ujang, selamat malam, Mak. Mak Ujang awak, bantu share ciek, Mak. Syahroni, demi lancar dan raminyo acara sanak kito ko, lai ka mungkin rasonyo kito manonton ko manolong sanak kito ma-share dan demi maju kesenian Ranah Minang ko. Oke, Bang Syahroni, terima kasih banyak. Bantu share-nyo sanak yo yang baru bagabung. Kito open request sanak, yang lah share beko kami baoan requestannyo. Yang lah share requestannyo kami baoan. Yang lah share kito baoan requestannyo yo sanak yo. Bantu share dulu Bang Ilham, baru dibawaan lagunyo yo. Requestannya yang lah share, requestannya kami bawaan. Tadi lah ado yang share, silakan ma-request lagu. Bia diang suanak badendang goyang mah, nan bagurau samalam nan ko lah, samalam nan ko ragu lah jadi. David Bro, Sayan Balenggek Rio. Suruah Debi yang mambawaannyo sampai-sampai. Oke, Debi, Sayan Balenggek, Bi. Oke, Bang. Yang lah share requestannyo akan kami bawaan seperti Bang David. Atrizal Novitra, Singgalang Jaya, Cik Rio. Oke, kito catat, Bang. Singgalang Jaya. Yang lah share, kito bawaan requestannyo. HP share dak ado? Ado pakai nak? Batang tarok di tapi jalan. Baburu babi Cik Rio jadi sanak. Dipikua dulu baban barek. Singgalang Jaya. Singgalang Jaya. Yang lah share kito baoan request-annyo yo sanak. Nah. Deh. Jadi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak sadonyo, mohon maaf lah lamo kami ndak live. Kemungkinan iko live perdana baliak. Jadi, untuk dunsanak yang lah manonton, mohon bantuannyo untuk share, sanak yo. Baru kami buat request-annyo. Mohon maaf bana kami lah lamo ndak live, jadi penontonnyo agak kurang. Tadi ado Bang David Bro yang request-nyo, oh, Singgalang Jaya, kami buan, yang lah share kami buan request-annyo. Cuman itu syaratnyo sanak, yang baru bagabuang, syaratnyo cuman share dan ikuti halaman Rio Anggara WB ko. Jan lupo baburu babi Cik Rio kecek Nasril Piriang. Oke, Bang. Siap, siap Singgalang Jaya ya, Bang, ya. Kito mulai Singgalang Jaya. Kok kabur? Ah, tu Singgalang Jaya tadi, sanak. Baru kami bawaan. Ah, tu ado suayan balenggek kecek Bang David Bro tadi ya. Ah, tu baburu babi yang lah share itu requestannyo. Baburu babi. Tu suayan balenggek. Agi taruih Intan, kecek Bang Adrizal Nafitra. Salamaik malam, Bang Adrizal. Tarimo kasih banyak alah setia jo kami manonton acara live kami. Jadi malam kini ko kami sadang live streaming dengan Uni Delvi, Mak Rusli, Debi, Intan, Dades. Ah, lupo-lupo se taruih namo uda awak ko, eh. Mohon maaf Da, mungkin dek baru basobok. Ah, dia agak lupo se. Palo acok tantuak kan. Ah, jadi tadi suayan balenggek jo baburu babi. Ah, tu requestan yang lah share. Jadi tarimo kasih banyak yang lah hadir, lah ado jo sekitar 150 urang manonton, alhamdulillah. Ah, mungkin dek lah lamo kami ndak live, jadi menurun penonton. Yang manyanyi Uni Delvi nah, Uni awak bana. Uni Elta ado acara, Bang. Oi batu pajulang Tuan oi. Tak kareh sambo saluang. Sabana rancak suaro Uni ko, Rio. Makasih banyak Uni Dewi Sumaniak. Namonyo Uni Delvita nah. Delta. Eh, Delta ya. Salah awak. Alah, alah. Uni Delta namo baliau. Ditambah lo V lakang ciek lai. Mohon maaf sanak, bunyi saluang agak kurang tadanga. Mungkin kami ndak pakai alat tadi doh. Dek tagageh lupo mambawa alat. Baburu babi. Sabana rancak ndeh, Uni jo baru. Uni Delta namo baliau nah. Tasangkik-sangkik lidah ambo. Jadi yang lah share request-annyo kami bawaan yo sanak. Pedis bana suaro Uni awak ko, Rio. Love you Uniku. Andeh. David bro, makasih banyak udah David. Terima kasih banyak. Si Intan bawa ka dek babanuang se, ceh. Digandang, cak, Mak. Ampean santo, Cik Rio, selamat malam. Mulyadi, ampean santo, Cik Rio. Jadi, Bang, iko share ko ya, Bang, ya. Jadi, yang lah share, kami bawaan request-annyo. Lah lupo jadi dah. Agak siko se, Mak, mungkin duduak rancak nak, Mak. Ya. Ni buliah nak agak kareh bunyi saluang se nak. Mohon maaf sanak, tadi adek takaja-kaja ari lah malam, jadi lupo mambaok alat. Jadi kurang tadanga bunyinyo, tapaso apo ado se kini lu, alat ndak tabaok, mic lupo lo. Siap lai, Mak? Oke lah, ready, siap. Atrizal Nafirza, Indang Piaman, Cik Da, bantu share dulu dah yo, yang lah share kami baoan requestannyo. Jan lupo lo lagu wak, Mak. Apo lagu Delisa Lisa? Apo tadi? Ah, lagunyo. Jadi yang lah share requestannyo kami baoan, dan jan lupo untuk mengikuti halaman Rio Angara WB ko. Kini kami sadang dalam rangka Samoni Delta, Delta. Riri Fitria, salamaik malam Uni Riri. Lah mancogok Uni Riri awak. Assalamualaikum dari you, keceknyo. Malam jo rancang, Cik Da. Yang lah share kami catat requestannyo, Malam jo Rantiang lah share, Defri lah share, Mudik Harau kami catat. Malin Pamenan, apo requestan abang tadi, Bang Malin Pamenan? Ulang request liak, Bang. Malaysia hujan labek. Ado lagu Tasayangi bunyi urang ni. Assalamualaikum dari Jakarta Selatan, daerah Pasar Minggu hadir. Selamat malam, Uni Riri Fitria. Tarimo kasih banyak alah share. Jan lupo untuk ikuti halaman Rio Anggara WB ko untuk tahu live selanjutnya. Soalnya kini kami live-nyo ndak beraturan ya. Rusli, Rusli sedang menonton. Kencang kambiang. Ado tororoh sayang ka urang tu. Takuruang di rantau. Lagu anak rantau. Dah. Takuruang di rantau. Ado tu. Sampaian salam awak ka yang baju kuniang tu, ciek sanak jadi. Malam Rio sabana sadiah sadang bak kini, ayo Putra Kelana, salamaik malam. Istirahat santa lah. Awak ngecek siko lah. Lanjutlah, Amak lanjutlah. Terima kasih banyak sanak yang lah hadir, yang lah manonton. Ah, ko yang ma yang Rio tu, cek. Ah, ko nyo si Rio ko. Ah, ko awak siko. Kak Melta ma nyo dah. Kak Melta nyo ado acara jadi ndak tibo nyo dah ni. Baa kok lelet bana jaringan ko yo, ande itulah ni ah. Itu masalah jaringan kini nah. Jadi terima kasih banyak dunsanak yang lah manonton, yang lah hadir, yang lah ma-share dari tadi, ado request-annyo ndak tabawaan, mohon maaf. Kini kami live sedang dalam rangka membantu Pak Epiardi dan John Pandu. Kecek baliau minta tolong viralkan kami. Ha, ndak minta tolong doh, awak yang ingin bagabuang samo baliau. Soalnyo baliau ingin mancalon jadi bupati Kabupaten Solok dan wakil bupati. Mudah-mudahan dunsanak sadonyo yang di rantau bisa mambantu baliau ataupun yang di kampuang. Jan lupo untuak mancoblos bisuak, antah di nomor-nomor bara lai bisuak, ndak tahu doh. Soalnyo pendaftarannyo tanggal 4 bisuak. Dan mudah-mudahan proposal kami disetujui. Ha, itu masalahnya nah. Bang Triza, terima kasih banyak. Jadi dunsanak yang baru bagabuang, jan lupo untuak share, jan lupo untuak komennyo di bawah sabanyak mungkin atau like-nyo. Kalau ingin berdonasi, ado yang batanyo, donasinyo ka ma sanak? Ah, langsuang se ka nomor rekening awak tu di situ, ateh namo Rio Anggara. Bisa dunsanak di sinan berdonasi. Ado di deskripsinyo. Jan lupo lagunyo sanak, Takuruang di Rantau. Tu lai dak lagu Minang lai ni. Lain lagu dendang lah kandak ni. Kalau lagu Minang, ah, tu dak bisa lah, jo apo dak ni, Del. Kalau lagu Minang, kalau dendang lain lah. Jadi jan lupo untuak share je sanak ya. Tu yang bajilbab tu sia namo tu? Nyo bajilbab se katigonyo dah. Udah agak samangek lah. Lain, ko sadang samangek bana kini, sabab lah lamo kami ndak live, jadi kini baru dapek live-nyo. Ah, patang ko lah sibuk surang-surang se urang ko. Arek-arek lungga-lungga ciek dah. Jadi, arek-arek lungga-lungga kami catat ya, catat ya, Bi. Ko jangguik lah saba ni ya. Uni Riri, Uni Riri yang lain lah lagunyo ni. Takuruang di Rantau lai ndak lagu Minang tu ni. Tangih di Rantau lah tu lagu Minang. Tangih di Rantau lagu Minang. Lagu Minang juo. Ah, lagu Lawang Parak Tabu kecek Uni Riri Fitria. Intan bamanuang sajo ma, antan apo ko? Antah maafal lagu atau mamikian awaknyo Rio, ah, mamikian abang paliang nah. Antaran Dama Rio, jadi Antaran Dama. Intan bamanuang se ceknyo kan. Lain dak bamanuang lah. Lawang Parak Tabu ado nak ni? Nah, Lawang Parak Tabu kito mainkan siap-siap ini yo, sanak. Di istirahat lah uni-uni awak ko sabanta dulu. Tarigo awak sadang berbicara yo, sanak. Bah, sanak, alah lah nampak perubahan awak ko. Aku lah acok ka ladang, lah kaliang ah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado kawan-kawan baru tibo. Ah, kito tambah tim awak sorang lai. Baduo atau batigo lai. Ha. Tambah tim awak sorang atau baduo batigo lai. Ha, tambah rami awak sakini sanak. Jadi untuak dunsanak jan lupo untuak share, komen, dan like-nyo. Ikuti halaman Rio Anggara ko. Ma yang Mak Rusli tu ko, cek. Ah, ko siko se duduak, Mak. Kamera ka muko, Mak. Salah, Mak. Kamera siko, Mak. Ah, siko kamera. Salah alamat juga. Ah, salah alamat. Ah, ko jo kamanakan, Mak. Ah, ko nyo. Mak Rusli awak. Ah, iko yang awak pai ka mano? Batu Janjang baliak patang samo baliau. Ah, yang video upload samo ni Delvita, eh, Delta. Delta. Alah, lah, lupo cari awak namo. Delta Group, ya. Bare Solok Putra. Putra hadir sanak, request lagu Arek-arek Lungga-lungga ciek sanak. Jadi sanak ya. Iko dek lah lamo kami ndak live, jadi penontonnyo agak manurun, 150 baru tertinggi. Mudah-mudahan sanak ingin membantu kami untuk ma-share-nyo. Mudah-mudahan dibantu share dan dikomen baliak. Ah. Boleh tambah gaya cogak sanak. Ha. Ko lah kaco-kaco siap bantu ya. Terus awak je ni pilihan cogak kan itu. Ko. Bah, sanak, kito lanjut acara lai. Kito lanjutkan sanak. Ah, kalau lanjut mano jempolnyo sanak ya. Bantu dengan jempolnya. Ya. Ui, banyak jempol bertebaran ah. Yo, yo antusias sanak ingin menonton. Jangan lupa share-nya sanak. Kalau ingin berdonasi bisa. Tu nomor rekening lah di deskripsi, Mak, ya. Nanti namo Rio Anggara BB. Ah, biko jan panek se Mak Rusli tadi basaluang. Lah pecok BB sabalah iko kan. Patang lah lukuak sudah saluang. Ah, ni Del tadi. Biko kalau seandainyo ado donasi, ah, bisa kito bagikan bersama-sama dengan tim Go sekalian kan. Soalnyo ATM siko lai dakek sanak. Jadi bisa langsung cair. Jadi, kito lanjut. Banten hadir. Balam jo Rantiang jan sampai lupo dah, dari Pariaman dah. Tina Putri. Jadi. Oh iyo, Uni Del tadi batanyo, baa yang pai ka Sungai Lilin tu ko, cek. Alah paniak dinyo ya. Baa ndak cair-cair sampai kini, kecek kan. Ah, kalau ado udah tu nonton, silakan komentar. Baa jadinyo, soalnyo kami alun tahu kaba pastinyo baa dah. Yang udah kirim ka awak tu masih ado dek awak. Masih kami simpan. Kalau seandainyo ingin batambuah ciek lai, acara ciek lai, bisa no. Panjang udah masih ado dek awak. Lai alun awak bagi-bagi lai doh. Tapi kalau lewat bulan ko, awak bagi lai dah. Angin lai dah. Jadi kalau ado dunsanak yang ingin maundang pai acara baralek misalnyo kan, bisa langsung melalui awak di nomor telepon awak ado di deskripsinyo. Jadi kito lanjut acara sanak ya. Ah, tu Balam jo Rantiang tu apo ciek lai tadi ni? Ah, Padang Magek. Hah? Arek-arek Lungga ciek lai, ah, tu ah. Cakap je lah, coba siko. Siko kok itu. Pakanbaru hadir, Samsu, selamat malam. Dalam goroan kami ko, iko kami ndak pakai alat rekam tadi yo, sanak yo, mohon maaf suaronyo agak kurang tadanga. Pakanbaru hadir, selamat malam. Iko kami lah lamo ndak live mah sanak, alah sabulan labiah. Pantas, pantas. Udah. Ah, iko yang manyanang ko, perkenalkan. Uni awak. Uni Sari. Iya, iya, kita iringkan dengan kamera. Dari Rantau Prapat hadir, selamat malam. Oke, kito menembus angka 200. Woi Rio, baa kok ndak babaco komen ambo, alai. Tarunan kuniang. Wah, tukang oyak ko. Narunan kuniang, selamat malam. Jadi yang lah share, kami bawa requestannya. Ini Delta. Iyo, Bang, soalnyo kami ndak pakai alat ya, Bang, jadi agak kurang tadanga bunyi suaronyo. Tadi lupo mambaok mic-nyo, Bang. Speaker kurang kan. Speaker kurang tadi, Bang, jadi mohon maaf, jadi alatnyo apo adonyo se kini. Tiap malam pai tu yo, dak gitu lagi. Pai malai tang lah. Tu pai malai tu, iyo, ubek tu, tu. Sayang punyo urang. Sayang kau sayangi punyo urang tu, Mak. Ah, lagu. Tasayangi paminan urang. Tasayang paminan urang. Murid Cinto di Pantai Padang lah. Oh. Oh, itu. Murid Cinto, Murid Cinto deh. Apo lu Koto Gadang? Koto Gadang dulu tadi lah. Iya. Koto Gadang dulu, dulu. Jalan. Iya lah. Iya. Ada pino kopi nah. 237 ni. Wajar lah, lah lamo nah dak live. Lah sabulan lah. Arek-arek lungga-lungga lu Rio. Jadi bang, ni yang dulu di duluan dulu bang. Bang Tony, ba kok candu bana request lagu itu, Bang Tony. Yang lain lah, Bang Tony. Sagan awak, Bang. Nan sianuak jo Koto Tuo, nan katigo jo Koto Gadang. Amai. Nan katigo jo Koto Gadang, mandeh. Sengaja balik dulu. Lamak lah itu. Lamak tu. Caliak dek mande den baparak, indak dapek batanam damang. Iyo, amak oi, hari nan sadang sanjo rayo, mande oi. Jadi yang baru bagabung silakan di-share sanak. Indak dapek bakato bana. Iyo, amak oi. Ka nan kayo condong sayangnyo gajah yo. Oi, di mano kini yo, kini. Oi, karam den inyo den inyo. Soyan Balenggek, Cek Rio dari anak rantau Jakarta, Putra Danau Kembar, oh, ndeh. Terima kasih banyak, Bang. Sonta lai kito bawa ni, Bang, yo. Putra Danau Kembar, urang kampuang awak gitu. Soyan Balenggek alah tadi kan? Alah. Soyan Balenggek alah tadi, Bang. Siapo, Antaran Dama. Ah, yo, Antaran Dama tadi dia. Tembak John Pandu cik ni. Nak dibasi ni. John Pandu. Deh. Iyo, tembakan kayaknyo. John Pandu. Bintan hadir, Zainal, selamat malam. Batamu indak takatokan. Rohul hadir, Mak, selamat malam. Oi, antahlah di den, di den ai. Sia si John Pandu? Inyo entah. Kandak John Pandu lah didendangkan. Kandak kami di ma lataknyo. Baniaik bana baliak pulang. Lorek di rantau salamonyo. Oi, antahlah di den, di den ai. Nah lah bana baliak pulang. Nan ditangih ati den rusuah. Ulah dek bansaik nangko juo. Ah, tahan, tahan. Merdeka, Zainal Merdeka. Salamaik malam, Bang Zainal. Kama sajo salamo ko, sanak? Salamo ko patang tim awak sadang banyak acara, sanak. Jadi, live-nyo terganggu. Dak bisa live doh. Nidel dak amuah mambaok awak doh. Banyak pek acara dak dibaok awak doh. Anak-anak si Nidel tu. Panjang urang dipagang-pagang. Ateh kasua duduakan tukang dendang tu Rio, yo deh, yo deh, Bang. Sip, beko awak carian kasuanyo deh, Bang. Ayo kirim lah, Bang. Bang, baa ko. Buat untuak pambali kasua, untuak tampek duduak di kami lah, Bang. Yo. Ah, tu nomor rekening awak ado di deskripsi tu nah. Jadi, dunsanak kalau ingin berdonasi, panambah-nambah pambali kopi, pambali gulo, bisa di rekening awak. Ah, mudah-mudahan ado. Ah, dapek lah bagi-bagi. Tu Bang Jan Pandu lah kanai tembak tadi nah, Bang. Bang Epi Ardiasda. Ha, jan lupo coblos bisuak antah nomor-nomor bara, apak-apak ajo abang-abang awak tu. Mudah-mudahan beliau jadi bupati bisuak. Amin. Salamaik malam yang baru bagabuang, baru manonton, jan lupo untuak share-nyo sanak. Mohon maaf bana, alah lamo bana kami ndak live. Sabab memang ado gangguan saketek. Ikonyo ndak bisa live yo, Petek, yo. Ko nan nampak kapalo ko sia ko, cek. Akunyo. Ai, kurang yo, tu, tu. Ah, tu apak awak bana nah. Pas Debi. Ah, baliau lah, tiok live kami pasti ado baliau tu tadi tu. Sabab anak awak baok. Mako pai baliau tadi. Mak Rusli tadi ma yo? Ah, tu ah. Ah, tu nyo. Ah, tu yang di tangah tu, Bang. Ko di ma lokasinyo? Di Panjang Kalan kini kami sanak. Jadi, kalau dunsanak ingin manonton langsuang, nontonlah siaran langsuangnyo di Facebook. Ah, kalau nonton langsuang mungkin harap maklum, harap. Soalnyo apo, corona. Biko dak boleh berdekatan, sedangkan duduak kami jarang-jarang siko sanak tu. Ah, dak buliah doh. Masker se yang kurang yo. Soalnyo apo, kok pakai masker, baa lo badendang yo, Mak, yo. Ah, ko di ma lokasi? Di Panjang Kalan. Yo. Baa kok ndak pakai mic yo, sanak? Dek lantaran apo tadi? Mic-nyo rusak. Nah, jadi ndak tabao doh. Lai tabao, tapi speaker dak lo ado doh. Jadi percuma nyo. Ndak rancak bunyi jadi doh. Safri John suruah japuik taranaknyo dek si Bat tu lai yo, kecek. Jadi, Pak, japuiklah taranak lah, Pak. Ah, tigo giriak ciek Rio. Putra Danau Kembar, tigo giriak. Jadi, sanak mungkin kito live anggaran tigo atau ampek lagu lai ni, yo. Sabab ari lah malam. Jadi, untuak tigo lagu katigo ko, requestan katigo ko, kito open request, silakan di-request sanak. Yang pertamo lah ado kami catat ciek dari Putra Danau Kembar, tigo giriak ciek Rio, keceknyo, tigo giriak kami catat. Mungkin ado duo lai tingga tersisa sanak, silakan. Yang ingin requestannyo kami baoan capek di komentar. Sifalia, salamaik malam, talambek bagabuang ni. Tigo giriak ciek lah ado. Piaman Laweh ciek sanak, oke, Piaman Laweh, kito catat duo. Ciek lai sanak. Ciek lai sanak yo, ciek lai, silakan ciek lai. Requestan tercepat di kolom komentar. Balam-balam Cik Rio, oke lah, tigo. Yusrizal Rangkuti, salamaik malam, kito catat. Balam-balam penutupan. Ah, partamo Tigo Giriak, kaduo Piaman Laweh, Katigo balam-balam. Dakek ma di panyangkalannyo Rio, di dakek urang jua kopi. Ha, di situ awak nah. Di mana di panyangkalannyo tu Rio? Simpang Sayang. Di Simpang? Sayang. Di Simpang Sayang. Ah, salam rindu kecek urang tu. Simpang Cinta. Simpang Cinta. Simpang Cinta. Lawang Parak Tabu, Lawang Parak Tabu ni. Banda 10, cek mah alah ado tigo sanak, kito open tigo tadinyo. Sampaian salam apak ka Epi, cek Rio, jadi. Arau lamo, cek Yondra Maidi. Kelok Sembilan, cek. Ah, jadi kito bawa yang tigo dulu ini ya, siap tu kito off lai. Hari lah malam, mungkin kito lanjut entah hari-hari apo, mungkin kami bentuk grup dulu sanak, kami atur jadwalnyo dulu. Tigo Giriak kito mulai dari awal. Oi, dek tigo lubang dipatiaknyo. Oi, dipatiaknyo nan kanduang, oi. Oi, baniaik bana nak babaliak. Ai, tagak sansaro mambaok juo. 3 minit lah. Timbang batimbang urang dibalai. Oi, kain sakapuang gampek tu. Oi, ampek tu nan kanduang, oi. Oi, cubolah timbang dek nan pandai. Oi, jo angin malam bausaho. Oi, bausaho nan kanduang, oi. Lah, nah. Piaman lah, weh. Baralek urang dek dawai di Piaman, lalai alek maraun dek dalarak tabuik laulai. Alek maraun dek dalarak tabuik. Padi nan boneh dek dalam kanduang simpan laulai. Manangih taun dek dah nak manuruik onde dah. Tagak dek goni wai bajaitan. Piaman, piaman laweh batabuik mangkonyo rami. Piaman laweh batabuik mangkonyo rami, lalai mangkonyo rami. Oi, Pariaman, dah bapaga jirak lalai, jirak bapaga onde dah jo injal lalai, jirak bapaga dah jo injal. Pakai pidoman nan kanduang kami nan tidak lalai. Angin bakisa dari nan latau lalai. Angin bakisa dari nan latau. Piaman, Piaman laweh batabuik mangkok jo rami. Piaman laweh dek uda mangkok jo rami, lalai mangkok jo rami. Manjalang subuah dari lah siang lalai. Buah ayam dah baibo-ibo. Oi, kukuah ayam dah baibo-ibo. Ai, cilako bana, iyo jalan basimpang dek kanduang. Awak bagurau kini bapisah pulo. Awak bagurau bapisah pulo. Ujan kan lai nak kanduang, oi, nak ka guru lalai. Padai angin dah batulak juo lalai. Padai angin, dek angin dah batulak juo. Kondak dewa katurio nan mahukum dek kanduang, alun bacarai-carai dek badan kito. Alun bacarai-carai lah badan kito. Lapeh nan dari Simpang Canduang lalai, oi, Simpang Canduang, andak manjalang Koto Ilalang lalai, Koto Ilalang. Antikan nyanyi, simpanlah saluang rumah. Kito babaliak pulang, babaliak pulang, sulik ka rumah lah surang-surang. Indak buliah manumpang, lalok di rumah surang-surang. Di siko ka rumah lah, Bang. Alah, lagu lamo takana sini. Lagu Pukek lah lamo dak di bawah ni. Oke, sanak, mungkin acara kito sampai situ dulu, soalnyo wakatu lah mahukum sanak ah. Bukannyo ndak ado, mungkin malam-malam, mungkin tu minggu bisuak kami bawaan, atau sekitar kami atur jadwalnyo dulu, kapan kami akan live baliak, baru kami kabaan ka sanak. Soalnyo ko takajik se live-nyo tadi sanak ah. Pacian, cek alif ah. Pacian se Rio tu, simpang sayang tu lai tek, kecek Pak Trianto. Jadi, Pak, makasih banyak, Pak. Isrizal, makasih banyak, thank you. Jadi, yang lah nonton, jan lupo untuk mengikuti halaman Rio Anggara WB ko, biar tahu kapan live kami mulai baliak. Soalnyo jadwalnyo alun kami atur lai. Kota Panjang hadir, selamat malam, cawik cewek. Ya, mungkin acara saminggu dulu, akhir kato sanak. Kalau seandainya sanak ingin berdonasi dan bisa mengirim ke rekening awak langsung. Di akhir kato, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.